kada tayo. Agsipod tawan pay dagijay urayan tayo nga bisitas ket manmano kami lang nga agsao ket medyo iyat atindog ko siguro ti istorya. Amo yo iti dandani ti pinagpa-file ket imbaga kadagiti anak ko nga kunak nga kayat ko nga ituloy nga agpabotos. Kunana dyan may isang anak ko nga dadya apari. Ustol na matumay ka dito itagaw awer ka kunana. Apinet may sa kunana. Han ka di mana ituloy mo pakitain tayo no ada palang panagayat kita taukin ka. Apinet may sa kunana nga ituloy mo mama no ada ti plano ket kunak nga ada ti plano no apay ta tinarigagay ko nga ituloy. Imbag lang adami ti panglaglagi panda kanyak no magraduate ko na. Iso nga intuloy ko nga nagpa-elect takayat ko nga adjay plano ket adda ko mamit ti sumagmamano nga mangipatungpal. Ta indogrugit idi atin nga tawen idi fiesta tayo ket adda ti sangapolo nga papis nga sinumrek itirayti nga barangay tayo. So sapay ko na tadayta nga sangapulo ket dati ko ma sumaruno manen nga tawen ket adda manen ko mati sangapulo. Ket into no sumaruno manen nga tawen ket adda ko mamiti sangapulo. So addan dagiti nagpalista iti tapis. So joniner dayta ti kayat kumet nga maadda kada tayo tamaysa nga gameng ibilang tayo nga gameng dagijay kada tayo nga ifugaw. Datayo lang nga talaga ito'y karagasan ti awan ti gameng na dagijay kalinga kompleto ti gameng da. So dayta ti may samet nga kayat ko nga maibati nga panglaglagipan kumadagiti babbai met kanya. So alaek dayti nga gundaway nga mangyep kasmet iti panagyaman ko na laos nga panagyaman ko kada kayo iti suporta talek ken ayatyo kanya ta kunana piman di anak ko nga mama mano nga pawen ti kaaddam iti politika ket kuna 21 years anak ko nga addaak iti politika. So dayta nga 21 years nga panang suportayo kanyak mano nga voters that is 3 manintatta ket inem nga voters dijay nga panang suportayo kanya. So yekas ko tatta nga gundaway tidakkel nga panagyaman ko kada kayo taadda pa laing ti panagayat yu kanya. So amo na kanon kaslaag sangit ti mata iti ragragsak kumet nga talaga dayta nga ayat ken suportayo ket hangko kaya nga masubadan kada kayo ngem ikabel kumet ti kabailat nga tumulong ay sedyo kabaranggayan. So salamat ket God bless iti tulunggan maysa kada tayo.